Coucou les amis. Ouais, ça faisait longtemps quoi, donc vite fait une petite vidéo pour vous montrer ces conifères quoi, de la famille des sapins, conifères. Donc beaucoup d'huile essentielle là-dedans, donc je suis en train d'en ramasser pour faire du sirop, donc sirop cru. Une couche dans un bocal, une couche de sucre, une couche de fan, on va dire. Et vous interposez comme un millefeuille et petit à petit, le sucre il va faire dégorger toute l'eau et les bactéries qui sont sur la plante vont se nourrir du sucre et ça va faire un sirop sans cuisson en fait, un sirop cru. Donc pour les toux et tout ça, ce sera très très efficace. Et puis vous pouvez les croquer aussi directement aussi si vous avez un petit peu faim, vous voulez récupérer des vitamines C, tout ça. C'est vraiment bon. Hein. Ce que je vais faire aussi avec la petite récolte, je vais en mettre dans un bol du gros sel, de l'huile d'olive, et je vais rajouter aussi un filet de jus de citron, et vous incrémentez sur de la viande ou ce que vous voulez. Moi, ce sera sur de la viande vu que je suis carnivore maintenant. Donc voilà. Allez, ciao les amis!